Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Чӑваш Енри промышленноҫпе энергетика министерствипе промышленность валли йышӑну конференци ирттерчӗҫ. Унта республикӑри предприятисене ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса пӗтӗм ӗҫ-хӗле ҫӗнетме вӗрентрӗҫ. Чӑваш Енри промышленноҫа цифра енӗпе аталанма пулӑшмалла. Ку ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать тата хӑш-пӗр ӑслайсене хӑвӑртрах ӗҫе кӗртме май парать. Республикӑри предприятисенчен килнӗ хӗрӗхе яхӑн специалист цифра аталанӑвне тишкернӗ май йывӑрлӑхсенчен тухмалли ҫул-йӗре те палӑртрӗҫ. Цифровизация в республике ведется. Эпӗ республикӑри цифра аталанӑвӗпе 90-мӗш ҫулсенчех ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗ питӗ лайӑх пулса пырать. Ку мероприятире эпир ытти предприятисен опычӗпе паллашатпӑр, патшалӑх паракан пулӑшӑва та пӑхса тухатпӑр. Ытларах кулленхи ӗҫре усӑ куракан программӑсемпе тивӗҫтересси кӑсӑклантарать. Вӗсене информаци енчен хӳтӗлесси те. Малашне ют ҫӗршыв программисене хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлӗпӗр. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина промышленноҫ предприятийӗсен эксперт ушкӑнне йӗркелеме сӗнчӗ. Специалистсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшӗ. Ку шухӑша пурте ырларӗҫ. Конференцие хутшӑннӑ специалистсем ҫитес вӑхӑтра татах та пухӑнӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Енри промышленноҫе цифра енӗпе аталанма пулӑшакан майсене ҫӗршыв шайӗнче тишкерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.